An oíche roimh Nollaig bhí an tigh ana chiúin, bhí idir dhaoine is lucha ina gcodladh go suan. Bhí na stocaí ar crochadh os cionn an tinteáin i gcomhair Dhaidí na Nollag is a chairín sleamhnáin. Bhí na leanaí te teolaí ina gcodladh go sámh ag brionglóidigh go sásta ar lá na mbréagán. Bhí éide leapan orainn beirt is caipín ar mo bhean is sinn ar tí dul a chodladh nó b'in é an plean. Ansin gan aon choinne Ón ngairdín ar chúl, chualamar an torann, an callán is an bús. Léimeas ón leaba is thugas truslóg, tharraingíos na cuirtíní is d'osclaíos an fhuinneog. Bhí an ghealach ag lonradh ar an sneachta sa chlós, 's bhí gach rud le feiscint chomh geal leis an ló. Agus léaspán ar mo shúile, chonac cluais an challáin, 8 réinfhia bheaga ag tarraingt cairín sleamhnáin. Chonac seanfhear beag liath agus hata ar a cheann. Sin é Daidí na Nollag, cé eile a bheadh ann? Tháinig fuadar ná feadar ar fhianna na mbeann ach ar ghlaoigh sé as ainm orthu ina gceann 's ina gceann. A Dhasher, a Dhancer, a Phrancer is a Vixen, a Choiméid, a Chiúpid, a Dhanner is a Bhlitzen. In airde go pras libh, imígí faoi cheilt, in airde go gasta, níl neomat le meilt. D'éiríodar in airde go mear ins an spéir mar a éiríonn duilliúr nuair a shéideann an ghaoth. In airde sa spéir leo leis an gcairín sleamhnáin ina raibh Daidí na Nollag agus mála bréagán. Níorbh fhada gur chuala ar an díon os mo chionn cnagadh is brúscadh is trup trap na gcrúb. Dhúnas an fhuinneog is thiontaíos ar mo shála is b'iúd os mo chomhair an fear féin lena mhála. Bhí éide bhreá dhearg air ó bhaithis go bonn, a bhí smálta le smúit is beagáinín rótheann. Bhí mála mór bréagán ag ithe ar a dhroim mar a bheadh mangaire sráide ag díol leis fé choim. Bhí loinnir ina shúile faoina mhalaí bána tiubha is bhí dath an róis dheirg ar a shrón is ar a ghrua. Bhí aoibh ar a bhéal is a éadan faoi dhroigh is ba bháine ná an sneachta an fhéasóg ar a smig. Bhí píopa ina bhéal aige is é ag tarraingt le fonn, is bhí an teach ag éirí is ag guairneán ó mo cheann. Ba leathan a aghaidh is ba thorpach a bholg, is nuair a dheineadh sé gáire do chroitheadh sé mar ghlóthach. Ba rullamán de dhuine é, ní mór a admháil, is nuair a chonaic mé romham é thosnaíos ag sciotráil. Do chaoch sé a shúil orm is do sméid sé a cheann, 's bhíos ar mo shuaimhneas láithreach bonn. Focal ní dúirt sé ach lean sé dá ghnó, líon sé na stocaí is thiontaigh sé im threo. Ar an taobh dheis dá shrón do leag sé a mhéar, do sméid sé a cheann is d'imigh suas an simléar. Léim sé isteach ins an gcairín is lig sé fead agus glao is d'imigh siad leo mar cheannabháin sa ghaoth. Ach dúirt sé os ard is é ag imeacht tríd an spéir, Nollaig faoi shéan is fé mhaise daoibh go léir.